One Ghana man wey I dey friend. Oh, smart o. Ghana man wey you dey friend. Yes, Ojemi, yeah. Okay. The man dem carry belle give me almost 4 months now. He dey beat me. Dey beat you. I dey pass through stress for inside. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey talk say Ghana man wey im dey friend wan use hand take kpeme am no be small. Ghana man o, wey e born for. Say the Ghana man na so so beat na e dey beat am. Ghana for that matter, no be say na still Nigerian man o. Ehen. I no talk say Ghana say dem no be human being, una no get me wrong, but Ghana man go still dey beat me again for Europe here. Hey, that one na be water don pass garri na, my people. Hey, make una listen sha. Yesterday na he beat me. He beat me, no be small. The baby na I lost the baby. 4 months pregnant, you come lost am. Yes. Wetin you do? Wetin you He say he come lost 4 months pregnancy because of Ghana man. You do the Ghana man before Ghana man dey beat you? Okay. First of all, I come Germany. Yes. As I come Germany with my one of my daughter. Yes. So I see the Ghana man, my husband, the one wey say get the first daughter, that one dey Italy. Yes. So as that one, na the one wey dey Italy, na no come dey mind me again. So as I just see this Ghana man, dey use money dey entice me, all those kind of stuff. I come follow am. As I follow am, I come. They say wetin be your name? My name Jennifer. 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 My Benin name na Aisosa. Yes, yes, yes. My Benin name na Aisosa. Yeah. So as I carry belle give am now, so this man now, as I carry this belle give am, say make I go abort am. Daddy, hold on. Ghana man give you belle, he come say make you go abort am. The Ghana man dey call am Aluta. Aluta! Keku! Yes. Aluta! Yes, for Ghana, Kumasi, I dey stay for Ghana, Kumasi. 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 Okay. So as I first carry first belle give am now, he come tell me say, okay, make I abort that one, I abort am. As this one come come, and I tell am, I no fit abort belle again, I will leave am, because okay, make I leave am. Since when Ghana man come beat you, you come still lost your pregnancy join am. Na wow, some men sha o. Why una go just dey beat? If you no just love the woman, just tell am say you no want again. Than when you dey beat am anyhow. Ah ah. Una fear God o, all those Ghana men, eh. I just take carry this belle, na so so big, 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 go blast me, beat me for beat me. Oh, my head don swell up. Okay. Well, as in, before Ghana man come dey beat you, wetin you do Ghana man? Ehen. I like that question. I like that question wey Enogie ask am. Before man go just dey, because women sabi talk say the man beat me. Wetin you dey do before he go beat you? That one a very good question. They no dey lie for my program. I told you one. No, me, I no dey talk lie, I no dey talk lie. Sometimes you go just go in the night, you go just dream. That dream wey they call 8.5, you go just dey follow am. I was thinking, when you dey drink now, look, when you dey drink, the next thing is not for free. You go dey tell me say, my baby, yes, they don't know you as my baby father. Why you wan go comot now? All those things, now me come dey look. Don't be small, the one wey God do now, na me dey hospital, na me person dey call. You dey hospital. Who give everything to my body for here now? Madam, e don reach, e don reach. See, you say Ghana man dey drink, na make am dey beat you. Larry, which tribe you be? The tribe in Wekere? From Isha. From Isha. You say? From Isha, now you for come. Yes, yes. But this topic, eh? Ishan woman, na dey mumu like this so. Ghana man dey beat you, you go wake up for hospital. The funny part, wetin make me dey do this video, my people, eh? She still dey talk say she still need the Ghana man back because he dey give am money. Hell, Our women, make una listen sha before I go. Eh? You go give. I don't think na so so blah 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 all those people, all those Senegal. I don't want me I follow Senegal now because Senegal, all those Senegal place, e dey far from Isha now. If you just hear Senegal, na make me you for Italy. Wait, wait. You first get one for Ghana man. You carry two comot for Italy, make am three. 3 years. For the one we lost, so we beat me first. This one we lost, so. Man beat you. You lost pregnancy. I don't know. This one pass Jeremiah. Okay, wetin you come say make me Enogie do for Israel? Because na today I want to give away now. Na today you call it. Wetin you come say make I do for Israel? I be say make you help me because the Ghana man I don go for house, e no dey house again. May I help you as in you need 5,000 naira giveaway? I be another as in which kind Mama Mekonu, eh? Maybe if he hear him voice, maybe if he hear him name for live video, maybe he go run come house. Okay. Una dey hear. Come house. When police beat, sorry, when he beat you, police no carry you go hospital. They carry me go, they dey find am. Don run comot. I mean, I talk like say I fall. Una dey hear. Okay, and but you need the man back. Yes. He talk like say he fall. He no tell Ghana, he no tell police say na him, the man na him beat am o. He tell police say he fall. He say need the man back. Abeg, anywhere wey anybody wey know where Aluta dey, Ghana man, make una tell am make he come back to this woman because he dey give am money. Wetin dem call this one? This is no game. E get another girl for outside. I don't know. Wait o. Because e dey satisfy me well. Where you? My people. Hey. But I mean, I no dey hear the Benin wey you dey speak. Na you dey insult. Sorry. He say the Ghana man dey satisfy am well. Na him make he still need the Ghana man back. Eja. Soro. I know that. Okay, you no see Mama Beatrice. You no see one wey be say I use take monetize that day. Why you no go give Isha person this kind thing wey you come give me? Because I don't know how to speak Isha. My mom na Isha. I don't dey my Isha. Okay. This man leave me like that because I dey see something for here. I dey work. Na man wey be say e dey hard working. Benin man no dey there. Wetin una see for Ghana man? They be the working name. A Ghana man boy. And I mean, well, if Ghana man dey do something, well, you must say you wan follow am. I no fit lie for you. Ghana man dey try, try pass Nigeria person. I no fit lie. I no fit lie. I no fit lie. Okay. Una dey hear? Ghana man try pass Nigeria men. Una dey hear matter? So our Nigerian men, some of una, na una dey cause this thing wey our women dey go dey follow Ghana man. Cause Ghana man, some dey really dey spend for woman. Na im make all of them dey rush follow them o. You see am? Una dey hear the reason. What? What? You see what you've caused? You are the same. Ghana man be play with our Nigerian sisters. Ghana man be play with what? With what? That's it. Every man look at this one so. Yeah, okay, okay. As you come up comot for us now, where you want to go follow and go? I said, eh? And now. If na Benin person now, if na Benin person now, dem look for am, we call am. As e come be Ghana now, me never speak your Isha finish now. Talk no go say na Ghana. I wan enter. Wetin dem dey call am? So my people, how una reason this matter with this woman so? Wey just dey cry like baby so, say she need the Ghana man back. Na wow, some women sha. Una own pass Joromi o. My people. So, my darling people, anything una think about this video, make una help me leave a comment for the comment section. We go from there. Thank you. Please help me to share the video. Bye.